Salam. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang. Jala selamat madohoti ma di parminggota siarianon. Neng pukata ma masuk. Tapuk kama marede sian bukede nomor 520 sada ayat sada rodi ayat tolu. Di Jawa nasuti beli bergani olong nada terasami di leon anak nana sesadai menubusi tajulma berdusai dibentuk oleh manusia lasroa sebab dibata foto jawaban nasuti beli mariti anak Tuhan Yesusi tuso hasuata do basanai marite anak nileonai mudar nadurus no dehasilangi rapido sata ias dibani puji mandi bata nanisia somba mandi bata apoto tu nasu ibuli mariti anak Tuhan Yesusi kasih tutup pain mi de mata suata tolong ni roa tujal paparusa asidoroa diuka podala atau banua puji mandi
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi perbadia, na tumapa langit dohot tanoon, amin. Mula masogot halak akkana pinalua ni Jehovah, jala maria-ria rotusion, jala halalasi roha saleleng ni lelengna di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ni roha, haleluya. Martangiang mahita, alea manami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem, say pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikirho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tuhati uron, jala dipadumuho do hami, na holang hian siakko, gabe saur muse dohot ho, go halalas ni roha do hami ala nii, say jalo ma hamule ateon ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anak mi, amin. Maredehita. Yesus Tuhaki, sian banu agi jaturo haki. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik na naparjolo sahat patik na tu pasapuluhon, songonom ma didok. Patik na parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenommu debatam, patik na paduahon, dang jadi ganammu jala dang jadi sumanommu, manang aha di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na ditoru ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang si olowan, patik na patoluhon. Dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ay hona huhumna do sogot akka na marsineang di goarna, patik na paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, di naono mari ma ulah hamu nasa si ulommu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam dui, dang jadi ho mangula anggo di nasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe, na mangebati hutam, ay di na onomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari parmaradian nai, jala di parbadiai, patik na palimahon, ikom pasanga pemudo na torasmu, asa martua ho jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho, patik na ponopon, unak ko mamunu, patik na papituhon, unak ko mangalakup, patik na pawaluhon, unak ko manakko, patik na pasiyahon, unak ko olo makatidakon, hata na sututu maralohod dengan jolma,
pati na pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni rongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni rongammu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok ni debata taringot pati na nasapului oddo. Audo Jahoba debatam ninna debatatta, pargogo nasu hatu dosan jala parimas, siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparni akka nasogoroha diau, alai asido rohaku, di akka nama ribu-ribu, akka nama holong ni roha diau, naso mangalosi patikki, ido saatna, atong rap magido gogo mahinta tu adopan di debata lo mangulahon na hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Marede hita. Tapauduk marohatta diadopan ni debata totop tatopo tima dosatta. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosanami, dangadong nahu pangasahok kami dukun ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabigema hata baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosa. Molo tungadong manang ise namar dosa, adong do pangodianatta di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosatta, alidada holan taringot tu dosatta, dohot do taringot tu dosani saluhut portibion, hasangapon ma di debata na di gijang. Mari demahita. Sai toto
Tabe gema turpu epistel di minggu tasadarion imana nienet sian pesalmen bidu pitu puluh pitu mamuka meisian ayat 12 rodi ayat 16 tajahama marsika soring di ayat parpudian nongan rap hita majahasa mulai hamima ayat 12. Sai pujiok kuro akka pabehenan ni Jehovah ai sai ingotok kuro halongangan akka nabinehen nai sian narobi. Ale debata habadiaon do parhitean ni dalammu dang debata dung debata diama marhati bulon songokko ale debata rapita nunga dipalua ho bangsomi marhite hite tangammu Ido sahatna martua ma akan atu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mari demaita. Halo manabusa Paya soro aku gabe soranganmu ingananmu roanami tademe magoe pakidor ngolunami gabe ulami Sai papulik rohanami gabe pangoloy dio asamar salami lama ka tidak kono ingananmu rohanami todeme magoi pakido Taha tidak koma hapor seaut tai songon nahina tidak koni dongatta sa hapor seaun disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasa tudosan na tumepa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria Nage-bege siator di perbadia adorang sohat uan. Namate terpajal di bana ni hau pinaf silang. Na tumana toru dung ditanam. Namula mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau sudul tu syamun debata Jehovah. Ama naik pargogo naso tu dosani. Disimai bab mula sogot tu tanoon. Manghukumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditode parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai namadok mula mangulu sogot daging ni ak nang mate dohot dihanguluan nasora sudah amin tapi gema titing ni huriata di sadarion Titing Minggu 20 Desember 2024. Naparjulu warni Minggu. Sedarion ima Minggu dung are Natal doho topik Minggu madok mauliate siala asi ni rohani debata. Dapat dua hon titing namar ragam. Naparjulu
ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 20 Desember 2024 nunga pindah huria keluarga amang Bapak Leonard Parhusip inang Netti Riana Puspita Siagian rap dohot sahalak yang konasida sian wik 27 tu HKBP Jatimurni Resort Jatimurni Distrik Sapulusia Bekasi. Napaduahon namodding. Nunga jumolo marujung ngolu amang mangahap lehon letari si Hombing umur 52 tahun na di hari Rabu 25 Desember 2024 sian wik 15 menadikon inang rotua manulang dohot sahalak ya anak pon nasida de batama na mangapuli sude keluarga na ditinggalkon. Napatuluhon pelean tadaholong tu keluarga almarhum Tintua Biner Purba. Tadarion Minggu 20 Desember 2024 papungu pelean dohita tu keluarga Situa Biner Purba almarhum marhite amplop di sude parmingguon song tada mauleate ni rohata di sude pakko basionna na sailaon on. Partording ni peliata na perjulu pelian sada A, sada B, dohot peliat 2 tapasahat ma adorang sojamita. B. Pelian tu keluarga Situa Birner Purba almarhum dung sipul jamita tujolo marhite amplop. Napapaton pangapulion ni perhalado. Di hari Senin 30 Desember 2024 maringanan di Sopo Saroha dipatu pada pengapulian perhalado tu keluarga jam 10 sia wib ima tu keluarga na perjolo Situa Biner Purba inang boru nenggolan sian wik 20 lalu na paduahon Erwin Sibajuntak inang Situa Holong Dermika Simbolon sian wik 20 lalu na patuluhon keluarga calon Situa Henry Dunan Sregar boru Panjaitan sian wik 27. Dipangido tu sude perhalado asaria maddohoti ulauni. Napalimahon parmingguon ujung tahun 2024. Di hari Selasa 21 Desember 2024 di Patupa Huriatta do parmingguon ujung tahun di Garejaon. Maka mulatehon pangaramotion di debata di Huriana saleleng tahun 2024 ima di pukul 10 wib marwahata Indonesia dot pukul 10 sia wib marhata Batak jala patol hasod dodisi berik statistik dohot laporan perhepengon ni Huriatta napaonopon perpunguan pukul 00 wib di hari Rabu pada Januari 2025 pukul 00 wib patopautta do pertanyaan di bagas tabe obar tu acara naung di parade huria di jolo ni pitu masuk gereja dohot acara bentuk soft copy di parade do di bagasan hata Batak dohot hata Indonesia usosoi hamima tu sude saluhutna asarade patu pahossa dapat pituhon perpunguan tahun baru 2025 di hari Rabu 1 Januari 2025 marpungu dohita di gerejaon maka mulatehon basa-basa di bata marhite sada tahun baru di Patupa sehali parmingguon masuk pukul 10 wib kor namarede ima sian punguan kor ina Kamis napawalaluhon parmingguon minggu keluarga di hari Minggu 5 Januari 2025 di Patupa Huriatta do parmingguon minggu keluarga diganu parmingguon jala di Patupa do papungu pelean keluarga marhiti amplop nang di parade Huriatta tu ganup keluarga imalau tu persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu tapasahat mapeliatta sada A do sada B ada orang suzamita jala peliat 2 dohot peliat keluarga marhite amplop di pasahat tujulu dung sipul jamita. Napasiahon
pergantian jadwal ibadah umum. Obar tu rapot huria dari hari Sabtu 21 Desember 2024, jadwal permingguan minggu umum di HKBP Kota Ima dapat julu pukul 6 WIB permingguan subuh berbahasa Batak, dapat 2 pukul 8.30 WIB permingguan pagi bahasa Indonesia, dapat 10 pukul 10 WIB permingguan siang bahasa Batak, napa 4 pukul 10 WIB permingguan malam bahasa Indonesia. Napa 10 jadwal ibadah remaja doho sekolah minggu. Napa julu permingguan remaja memuka pukul 11 WIB. Jadi siap pukul 4 gabe pukul 11 WIB. Napa 2 permingguan sekolah minggu di patu hali songona somal 5 pukul 6 WIB permingguan subuh, pukul 8.30 WIB permingguan pagi, pukul 11 WIB permingguan siang. Permingguan remaja do sekolah minggu dimulai di awal Februari 2025. Nah, pasapul sadahon pengurus Badan Audit periode 2024 sahatu 2020 lalu. Obar tu hasil rapot huria na di hari Sabtu 21 Desember 2024 nunga dipilih jadi ditotopon gabi pengurus Badan Audit periode 2024 sahat 2020 lalu ima naparjulu amang situa Johnny Andrian Semarihot Sinaga sebagai ketua, dapat 2 amang Marsius Isar Dongan Simangusong anggota, dapat 3 amang Ronald Alfredi Panjaitan sebagai anggota. Dapat 2 cuti tahunan. Memuka tanggal 2 saat tanggal 10 Januari 2025 full timer ni Huriata ima amang pendeta Maridu Purba MTH dohot inang Bibel Pro bertauli hutauruk medalani cuti tahunan. 10 pikek bulanan. Pikek bulanan di Huriata di bulan Januari 2025 ima inang pendeta Sihol M Simamora SSI Teo. 14 hayason di Huriata. Obar tu hayason dohot kenyamanan di garejata dohot na humaliangna pinangido matu sudah ruas asa mablokon sampahna tu inganan naung di paradi. Tajaga mahayason dohot pekarangan di garejat taon ala di soddo hita memuji dohot sumobba tuhatta. Nah, bagian ketiga ucapan selamat. Pangulan agok tiki perhalado dohot sudah ruas ni huria pasahaton da perjolo selamat ulang tahun hatu tubuh tu pitu pelalu halak ruas ni huriata do selama ulang tahun pardonga sarepeon tu opak blonom keluarga atan itu hatta madok tai dilehom matuho disubut roham jala dipasu-pasu nasa sakapmi Pasalme 20 ayat 5. Tuaka ruas ni huria natongon di bagasan parsahiton dari tupak kon tuhat tama gugu dohot hahipason tunasida. Tongoni matiting di mingguta sadarion dia katiting naso jinahon waing tajahamba di buku acara digital nang usaha tu grup oya ganup wik. Mula doa akan hurang tekas di panuratono doho di pajahon ni titingon tapatakas ma tu perhalado wik tabi. Manang tu sekretariat ni huriata ditiki jam kerja. Tadi pasu-pasu tu hatta ma pakobasiun ni huriata jadi di pasu-pasu ma nang perhalado dohot ruas lau patupahon aka ulau naringgan di huria. Pain sangap digoar ni tu hatta. Horas. Mari temahita sian bukit de nomor sia ayat sadaro di ayat 4 Huhut mata pasahat piliata ima pilihan sada A, sada B, dohop piliapa 2 hon.
oh Tuhan Yesus Raja, Tuhan leon matodi, aidopi nangi domi, lupa on mandiri, mamikira long niro. Sadi lulu wiodo apeu alugu toto ditatiro amiro di baeni uleoto dipilido iyan pudiku ipiuto do Uilala ikon martua, ikon mangalua dio, kang jupanga biang alua, adunang di patu pao sayo dopo radianaku saigo dio nama Dio sale leng ni leleng na awon o Jesus tu aki o manaku nasa sudi gogokuro dia kaki ay nang dili unumudar manggarap Martang yang Mahita.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramo tiaka ati-ati doho pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatana hina holongan horas marita saluhuna. Hatani debata barita nauli dihita di minggu na parpudi di tahun 2024. Di enet sian surat ni Apostol Paulus na parajolo tu si Timoteus bidusada mamukasian ayat 12 rodi ayat 17 songono dido hatani tuhata. Mauliate hudok di namar gogo ihonau ima Kristus Yesus Tuhatai ay di etong duaw haposan ubay na di pabak titaw gabi parhalado pangicahi duaw na jolo jala pangalili jala siulahon gogo alay dapotan asiniroha duaw ay dakuboto na huulay tagan seporsiay do piaw alay gabelam sumurung dua sinirohan itu hatay matat haporsiaon do holong niroha di bagasan Kristus Yesus haposan jala sadok tau jalo odo hataon nungaro Kristus Yesus tu portibion paluahon akka pardosa sianak kaido au na parjolo alay alani odo uban na diasiyau naing jumulu marahite sianau paturuhono ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahet tiruat dia kana naing porsea di ibana tuhanguluan saliling-lilingna alai hamuliaon do asangapon si saliling-liling nama diraja na sumar mulai ima dewata nama notong na sudah poti daun na mamujungi amin ima sahakna hurian itu hatta dorang so pinasahak barita naulion terna pigarion na dong hasil observasiku molodang marhobas marminggu au rupani itu ngato-ngata mau marminggu diantara ni bangko atar sebelum di pudian benah hudok kono rupani alani holong ni rohakku do unang marisuang tahia sabetul-betul marguna narohakku jadi observasiku bereng ma godang ruas ni huria mungkin lebih ya 40% tiki marjamita handphone na do dibuka yak kamang inang handphone na jadi naro aku ati tahe hatan itu hatai tahe di bereng alkita dorai bereng di handphone naro aku saya huteli homo di sapeniku di kiri kanan beh HP mabalas we ado do huteli honison mamereng Facebook huteli honison mamereng Instagram amang tahe jane hamin naraku HP roh hami tu garejon roh karwas ni hurion ngalilu hami nalau tu dia nama hamin naraku alani tangi hok kamu maju jami tau pamati hamu maju hempo mune unang maju bereng anom barung amen balos tamu weai anom maju balos Facebooki dok TikToki dung julusi dung mah sasaha tu hita hatan itu hatta naum maragai hurian itu hatta tema na dipatomo-tomo saha tu hita imamad dok mauliate siala asini rohani dewata mengucap syukur atas kasih karunia Allah dogma mauliate jala memang mames tahun Natal aina marnatal do pehita marnatal adalah mengucap syukur
marnatal ima maddok mauliate. Alani sabetulna molo marnatal puncakna bukan baju baru. Dang di pahian ne baru. Dang di pangaradion di roti na tumabo anon di jam 00 21 Desember. Puncak daripada Natal adalah mengucap syukur maddok mauliate tu debata. Jala maddok mauliate dakolan haruar rasian pamangan apa yang keluar dari mulut olodo hita adong mata jalur rupani mauliate daidain na ali baga sarwana ayo ti maun boido asal sabolus rupani mauliate godang mak alay na pinangidohon ni barita na ulion ni kosaha tu hita pengertian ni maddok mauliate manang mengucap syukur songon nabi naen ni Apostel Pauluson tutuhan na mauliate hudok dina marguguihon au pengertian na adong masahalak jolma ala ni hajahaton na pangalahona udah diponis dia harus tembak mati jam segini di tempat ini regu tembak telah disediakan. Alai toradong manaro sebelum detik-detik penembakan itu itornin nama au magatina dia gantikan dan kemudian dia selamat yang menggantikan itu ditembak mati. Jadi gabe ido imana ma mauliate madiho ayaturanau yaddo na gabe mate alai gabe homa mate manggat ihonau tadok ma mauliate. Alani pengucapan syukur madok mauliate nani dok ni baritana ulion ima dalam pengertian Yesus Kristus Tuhan kita telah mau datang dan kemudian mati supaya kita menjadi selamat. Jala tadok mauliate muse diselamatkan kita bukan karena kita baik. Adong si pangasahonota. Ayah matong da sohokopon na ayaw do mangaliani mangan. Mulai sana me hupar mudu-mudui. Aw do mabay ni naik pangkat. Dadohonon na dotong mauliate dah. Alayang gohatan itu hataon madok mauliate maaw di tuhatku na margo guihonau ay pangitsahihiad duaw na jolo pangalilihiad duaw na jolo siulahon gogo duaw na jolo alay dia siyaw pangitsahi penghujat pempitnah parwarwahon say di parwarwahiyad di mana alay gabi peluahon di mana eso kasi ay jalay iboto do na hiatay mana molo jolma salarupan yarong matabayan na dinggan alay siyan nasobinoto na makatahatay may iba na Roma hita siya pudina siya hulak kita di hapahatahatay parwaro mo siya matabayan biasa na dang ibote maben na dinggan abinain na dinggan tu sidang bayan of demulay siya noon gak tahu dia mengucap syukur alayang go Jesus Kristus Tuhan tay baboto-boto do manangah tabayan apa yang kita bicarakan dia tahu apa yang kita lakukan dia tahu ketika hidup kita mempermalukan dia tahu alay di situasi si songoni dia si kita bahasa Paulus di son pangalilihiad daw na julu siyan sada hata junani hubris na marlapatan na labo do di hata batahon pangalili ang godang dang songonihian imana saha do dang holab mangalili saha do na pamatehon ulaun hajahaton jala molodung mate mekkelimana lasrohana mo lipas siyak
dia itu telah menjadi kebahagiaannya. Ima hata sian hata pengertian pangalilihiat dua julu. Ngasape sogoni si Pauluson, dia berbahagia. Alanido molotajah anon di uloni apostel biddu pitu saat biddu welu di jolona do dia tuhi Stefanus. Baju ni Stefanus si ditanggali dipakna doi baen. Dan dia saksikan itu semua, dia nikmati kejadian itu, dia bahagia di situ. Tuhan ini mengamati di mana ini. Ketika Stefanus menjerit, menangis dan berkata, "Ya Bapa, ampunilah dia." Si Paulus tidak bergeming. Dangi biging oni angguk nai pasobu songoni mati petahoi dan dia nikmati itu. Bapak ibu saudara, orang seperti itu bahkan dikasihi. Songoni hiado au najulu. Alai dia si doa walani madok mau lihat doa. Hurian itu hatta siapakah kita dulu? Siapakah nenek moyang kita dulu? Adok kujaha terjemahan nasinuraton ni amang Eporus Emeritus Dr. J.R. Hutauruk, judulnya Tebarkanlah Jalamu, kisah perjalanan pelayanan Johannes Warnek di Samosir. Ada orang sugabe Eporus ibana belakangan harinya ale jumului mana melayani Samosir do dalam kisah itu. Apa yang diceritakan oleh orang-orang Samosir di kini? Biasa domar cerita, ai mangalang jagal do hamuna inna, mangalang jagal bah inna rupani. Adong do inna si patay jual di tempat berjualan nai, di onan nai, onan ni halak batak nai Samosiri, adong main na boy tuhorn tangan ni jolma. Doho akka bagian-bagian tubuh yang lain diceritakan di situ. Sia dia mai ayolo do marbedeian marporang huta tu huta, jadi mulut halu ditawan, tawanan itu bisa dijual, bisa dimakan dan seterusnya. Dalam kisah itu ada. Nah, wihado masa songoni dan juga kejahatan-kejahatan atau sifat-sifat karakter-karakter yang lain sebelumnya. Alai sianima hita dijo. Da sianima aka opung ta nenek moyang ta dijo. Hita naronu aing namar minggu, siapakah kita dulu dalam perjalanan kita? Asa tabo to madok mauliate. Selain daripada keselamatan yang telah diberikannya yang besar itu. Angguau ikut dohonok kuhiado mauliate alan yasini rohani debata godak kian. Ai sipatu kuna jolo tiki SD au sipatu karek do jalaboy ditahan 2 tahun. Molo masuk aek icuci iya mau na jolo. Ikut jolo manggadong dua samangan mangam masaoti manggadong masape butong. Siapakah kita dulu? Ikon narodo tulang asai siak manuk ipe holapak naro abong na nama. Tapi dari hal-hal seperti itu Tuhan memanggil kita. Adong do padita membuat jurusan statistik. Apa ciu namang paditai jalai sekitar do daerah Kosambi do mana paciu naon jamitana do hea hubigion. Alane mana membuat jurusan statistik jadi mulai sian dogarnian, siam merakan hian, siam pelabuhanan
sahak tudaan mogoton nagurangan halak bata aka naposok kaduli-duli bertabalban. Alay diteliti mana mamuse setelah beberapa tahun membuat S2 mamuse mana di si abo hangoni jadi ngagudang beberuba tabalbani gabe showroom bengkel yang besar dan lain-lain. Alani asini rohani debata padonganion ni debata. Banyak anugerah Tuhan. Alai i umek dope. Anggunau balga nagabe natalido nagabe tua tibana gabe jolma mate may bana balua ahok kita gabe mau liate gudang ma. Terima kasih ucapan syukur yang sangat besar. Allah nadiasi au uju pardosa do piau. Mana parjulu. Na padua hon hurian itu hatta boasai komadok mauliate hita. Ala inisiatif ni Tuhan do mangalehon haluau ni. Inisiatif ala 100%. Danganani na inisiatif ta. Dang bui hita mabait dirita gabem malua. Keselamatan itu adalah anugerah Tuhan semata. Molo sia dirita, sian hajol maon, ay biasa nanin secara psikologi jolma, dia biasanya berbahagia dan biasa bersenang-senang dalam kebiasaannya di bakona. Misalnya marupani, molo permebuk doi bana lomoni rohani, dia pingin di situ sukacitanya. Molo halak batak zaman dulu adong dosi pakna kebiasaan banyak zaman dulu ya sebelum beriman perjuji. Jadi halak batak najului namolo jinahan perjuji do. Naringgasan perjuji. Jala molo monang merjuji igaris haumani halak bertahani manangan ajagui. Tangi sakana mebelu igadi si tanona so diboto ngai jujihon pajologogo papudiuhum itu kebahagiaan hebat. Alani anggodang adong jauh-jauh anggodang di jopu siani enggak ada keselamatan dang meluai bana siani. Alani keselamatan kita kebahagiaan kita adalah karena gerakan Tuhan nai jopu do hita siani. Ibuat moloi sarani hamago aningai bebeni bebieti hien. Manang siap bebeneido di roro. Kalau firman Tuhan ada itu sian bebeneido di roro. Bebeni hamatian di roro dia ambil. Inisiatif Tuhan dan itulah terjemahan manang molo dihubungkan asini rohanai. Alai gabelam sumurung doa sini rohani tu hatai matat haporsiaon dohot holong roha di bagasan Kristus Yesus i doa sini rohanai mangaroro dang diluas atau kalau kita boleh atik pedang seimbang dalam rangka mengerti misalnya rupanya dong majabu hagoran kebakaran ada seorang ayah di situ ada seorang atau seorang ibu di situ ngagalak bi api HP diingok ma adong dope bayina di bagasan dan kemudian tanpa mempedulikan dirinya keselamatannya dia masuki lagi api itu dia gendong anak nai di bahen itabunihon metutung ibana anaknya selamat ima asini rohani debata ima pengertian diroro diselamatkan. Inisiatif daripada Tuhan kita itu hurian itu hatta dobe dang dohonot tamauliate. Mengapa masih berkurang ucapan syukur kita? Bahasa dope bui hita marsak terganggu iman hubungan dengan Kristus holanalani. Holanut
umur pacamotan sedari i. Hola nalani na biasa mangan natabu alai sadari i ikon gabe berkurang jo sawotik. Menjadi terganggu hubungannya dengan Tuhannya. Nak kini ngai roroi mana. Alanido Paulus maddokon, tidak akan ada lagi yang bisa mengganggu hubunganku, ucapan syukurku, mau lihatin rohaku, tutuhakku. Ay nga mga lubiani, siyan akaudeng, na pinatu panay diaw. Jala sa do imana do marulahulak, uju pardusa do piaw. Haposa jala sabdo tau jalo do hataw nunga ro Kristus Yesus. Tu portibion paluaho nak kapardusa, siya nak kairo au na parajulu. Jenanido na pardusa yaddo au. Paulus selalu membatasi dirinya, menjaga dirinya, mengkerangkeng dirinya, sian pardosa yadwau, parjahat yadwau. Dia menjaga dirinya, pabuahon, asa unang ngadong, dah ngadong si sobok konokku. Gak ada. Semua anugerah. Nang pengagudang pakubasyon ni mana, alay do imana do dison, ay di jo wow gabi para haladuna. Au parhalado, dongakku akka parhalado, sudi akka seksi parhalado, dang sudi dang ikosay partohonan, aladong do parhalado naso martohonan. Ama parhalado di Jabuna, ina parhalado di Jabuna, pemuda-pemudi sebagai abang yang bertanggung jawab sebagai orang percaya adalah juga parhalado di tengah-tengah komunitasnya. Akka anggina di tempat kerjana sianido hita di jo alani totong ibana di bagasan toruk ni roha mangulaulaon na manang idia pibana maringanan tidak akan pernah sombong karena saya juga adalah dulu orang berdosa yang jahat sekali akan asotama hian tapi dikasihi mengucap syukur hurian itu hatta. Untuk apa Tuhan telah memanggil kita? Alanya banagabe di roro hita. Ternyata Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan bukan hanya untuk keselamatan kita. Ngadilihon memang haluotai. Alanita dok mau lihat, tapi bukan hanya untuk kita sendiri. Kita telah diberkati oleh Tuhan bukan untuk asa holad di hita. Egois pribadi. Daung, imana dok neson. Alayalan yodo baina dia siau. Maksud Tuhan menyayangi, mengasihi kita, mangaroro kita, naing jumulo marhite sianau, paturuhoni Kristus Yesus sadok labas ni rohana, bait tirua dia kana prosia di ibana, Tuhan ngoluan saliling lelengna. Supaya kita menjadi teladan dalam iman, dalam tutur kata, dalam semua tindakan, dimanapun kita berada. Asa gawe akka tiruan. Hitaon gawe paniru Kristus. Alayak kana humaliang gawe ditadahala Kristus alani hita. Buha carani Tuhan nakining mangaroro hita, dia telah lebih dahulu mengasihi kita ketika kita masih berdosa. Atong bohado hurian itu hatta Natal juga mengingatkan kita supaya kita saling mengasihi. Bagaimana Yesus Kristus mengasihi kita. Ibana roga bedalan. Maka kita juga mengasihi adalah menjadi jembatan kasih bagi orang lain. Menghubungkan wakana asing. Dang manggotapi. Merajut asa gabelam masih haholongan. Alai alu jumulo hita dikasihi. Hurian itu hatta gok nilas nero hatta sadari onikon maddok mauliate hita alani Yesus Kristus tu hattai siapapun kita mungkin adong do dison godang parukilonna pergumulanna jangan berkata Tuhan tidak mengasihimu, Tuhan mengasihimu. Yesus datang juga untukmu. Lau tu hore adong naison na merasa sebatang kara
Dan adong maparohao ni mana. Selalu ada kebencian dari sesamanya, di teman-temannya, kantornya, bahkan di rumahnya. Holak ko di hilala roham. Tapi ingat, bayi kecil itu sudah datang untukmu. Allah niasini rohanai, kamu mampu melebihi daripada dirimu. Engkau lebih besar daripada dirimu. Mek doau, mek dohita. Tapi kita telah Tuhan buat lahir di dunia ini, dipanggil kita untuk tujuan-tujuan besar Allah. Untuk tujuan-tujuan besar kita semua, dan kita mampu untuk itu. Nah, mek dunia kita. Tapi Tuhan telah memilih dan mengutus kita untuk menjadi tujuan-tujuan besar, dan kita dimampukan karena anugerahnya untuk itu. Alani sotu ngadong naso marlas ni roha. Sotu ngadong naso mengucap syukur. Sotu ngadong naso madok mauliat itu dibata. Jangan katakan saya tidak berguna. Nah, mek doau. Tidak, untuk itulah memang mek dohita. Alai ditoppa Tuhan kita, dipilih Tuhan kita untuk tujuan-tujuan besar, bukan untuk tujuan-tujuan hina, dan bukan untuk tujuan untuk dihinakan. Tidak. Allah songoni dang mati bana makok kepita. Dang roy mana tuak seperti bilang. Bagi Tuhan kita mahal, berharga, siapapun kita. Alani ampunilah orang yang manang nama kasukuh kita, na memfitnah kita, yang menyakiti kita. Karena kita telah dipilih Tuhan bukan untuk membalaskan dendam itu, tapi untuk mengasihi, merajut kasih, membangun jembatan kepadanya. Asaibana pe itadda asini rohani Yesus. Itadda Yesus nabuluni. Ibana pe adok mauleate. Dan berangkatlah untuk tujuan-tujuan besar itu. Dok mauleate, unang manarita mar Tuhan. Karena Tuhan tidak pernah mempersiapkan kita untuk dihinakan. Tuhan mempersiapkan kita untuk menjadi besar dan untuk tujuan besar. Gabi paniru ni Kristus, marhiti hita, gabi ditadahala Kristus. Bukankah itu tujuan besar? Marhiti hita, orang lain beroleh kasih karunia, beroleh berkat, kita untuk tujuan-tujuan besar. Selamat hari Minggu, dok selamat Natal madita saluhukna. Amin. Martangi yang mahita. Aliamang pardinggan bahasa mauliate marihatam na usaha tuhami. Siya nasutaw rohami di Joho. Siya nagkomate rohami di roroho tuhaluaon tuhangoluan. Siya pardosa rohami di Joho do di buriho. Jala di bawah kito gabiak kaparhaladom. Manang idia pehami maringanan. Manang idiabi pehami mula-ulaon. Gabi akaduta ni Kristus. Teman-teman sekerja Allah. Nung ngaju maulo diasi ho hami Tuhan asabur hatami mangasi. Pardosa rohami diasi ho. Sungoni mahami borhat maulo tungadong piak kadungan nami pardosa ikonasian nami. Mabangun komunikasi jembatan para sauran tu Kristus. Marhiti ditadana sida Yesus. Alani humulai hami be madi jabu nami be gabe parholong ni roha songon Kristus nong parjulu makkaholong yami. Suri hami berlomba mengampuni. Asa marhiti na huampuni hami jolma parajaha dok pardusai gabe ditadda Kristus. Ay di bereng holong ni rohai naso mabaloson. Alay na memaafon. Mauliate ma Tuhan, ay nunga diajar hoko, dipatudu hoko, dipatu paho. Holong ni roha si songoni dihami. Aliamang pardinggan basa-basahon matusudi ruas ni huriam las ni roha si songoni. Lehom mahamalumot diak kana holong ihami asadoho na sida marlas ni roha mamereng holong ni Kristus. Ima yanakko ni huriam ripan Natanael habiahan, Eliseo Natanael situmeang, Mikael Jopin harianja,
Boile asi manuk kalit, amanami juru butar-butar, yanak koni huriam mianda medi pakpahan, amanami sandar turedo silaban, panugari sibarani, inanami roida simanjuntak, yanak koni huriam berliana susanti maha, amanami janus butar-butar, yanak koni huriam kolel siregar. Dulu mana sida Tuhan karena di bagasa parsahitoni na opname di rumah sakit doa kana perawatan di jabu doa kana rawak jalan pe doho na subui huguari hami ganuk merasa sahalak ati adong na opname di akka bagas na bebe nang di rumah sakit pe nang narap doho tame mar minggu nuai ganu marsada-sada man sida dulu ali amang pardingkan bahasa pasu-pasu maparu batun na sida lehon maha maluman. Sang songoni dia karuas ni huriam na marsak. Ala ni si tawonon, ala ni parsahiton, ala ni hapuguson. Dok mahatam. Balgado asini roham di nasida. Sudiru nasida bui margogo, jala sudiru nasida bui hehe. Ala nunga dipilit tohami. Gabe gumugo, ubulun siyan na bui hulahok kami. Gumugo siya diri nami ala di si Jesus. Sang songoni doa karuas ni huriam doa ka rumah tangga na marulang tahun hatu tubuh dohok pardongan saripion. Pasata mi mau liate tu asi do tolong ni roham ala basa-basam do hatatabani umur nami. Dang tertabbai hami nanggu sadari siani cia gogo nami. Alai alani denggan di basam diudut todo pe ngolu dohot hosanami. Kuhi malas ni rohana sida jalaho mana terpuji di basa-basam nagodangi. Borhati mah mulak akar was ni huriam dok parhala domon ganuk marsada-sada di bagas salas ni roha. Aitu ulaon naubal gado di duho di tudoho dok di paparhato na sida. Tahu dohami, talup dohami, ala naung jumulo di basa-basa oko, gogo patauhon hami. Marite Yesus Tuhan nami. Amin. Huriani tu hatta, marit di mahita hut papungu pilihan, tadda holong ni rohatta, tu keluarga ni amang sintua biner purba. Dari nabe oji hatin dakon maha mulia ona taen dehon sangap di debata uji Jesus si palua tapa sangap matuhan debata dolok batu sihiri moni rohata dipat batar di dolok Golgata. Haleluya dia puldoro hatta dibandingkan basani debata uji hati dakon maha mulia onna tae
abdi debata. Puji Yesus si palua Hosiana pangiar suara Harajauna Otoro di salilingna Yesus Kristus anak ni debata Puji hati
darso ara jaonna otoro di salelengna Yesus Kristus anak ni debata ai ipahana raja niaka raja nasun gogo gumongkom talo uji hatin dakot mahal Tapasahak mapiliat tatu hatta martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroruan ni saluhut silehol lehon nadinggan do nasauli basa na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tongani huriam dohod ti portibion. Buhay marohan nami marahite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondi rodi pamataku hosadohok gogoki rodi salut artaku saat itu naso jatuhku do alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo say roma rajaonmo say saut malumoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hontu pangujunan, balua mahami sian pangago. Aiho dona puna parajaon dohot hagogo hasanga saleleni lelena Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Sedakon Tuhan di batamaho hina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batamaho hina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen. Amen. Terus, amang nang tayong mabuat sampah manang kertas nata pakai songot tiktinak ngenengane. Unak tertinggal hon. Tabua masing-masing, termasuk dot akas sampah, unang mata tinggal hon di bangku gereja. Mau lihat tapar rawa mamuse. Nah di jurut adik tu ngarong kepada tinggal.